Уӕрӕсейы хицауад арӕзтады фондзазон паддзахадон комплексон программӕ сфидар кодта. Ӕххӕстӕй кӕнын райдайдзысты иннӕ аз. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцӕудзӕн коммуналон, транспортон, социалон, туристон инфраструктурӕты райрӕзтмӕ. Афтӕмӕй горӕтты ӕнцонвадат уавӕртӕ фӕзындзӕн ӕмӕ арӕзтадон къабаз ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады архайд цӕрджыты къаддӕр хъыгдардзӕн. Программӕ конд у федералон адресон инвестицион программӕты бындурыл. Документмӕ гӕсгӕ арӕзтады объекттӕн паддзахадон инвестицитӕ нысангонд цӕудзысты рагацау фондз азмӕ. Хицауады сайты фӕбӕрӕг кодтой, раздӕр инвестициты программӕ кӕй нысан кодтой ӕрвылаз. Вице-премьер Марат Хуснуллины ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр капиталон бавӕрдтӕн ӕмӕ сӕ ӕхцайӕ ӕввонг кӕнынӕн ног уагӕвӕрд снысан кӕныны уавӕртӕ фӕзындзӕн. Бафтыдта ма, ацы хуызы архайдӕй арӕзтады регионалон программӕтӕ снывыл кӕнынӕн кӕй хъӕуы пайда кӕнын субъектты дӕр.